mi mangla khamu boroni naikol mung boroni hamjang ni bagino ang tini season 1 ni winner nginai tini odong sa sakabo norong bai ko kisa salai nani baginai ma phaija ngate pelakana hambai ang borong tewsep ani khabai hamjang ma te ani chiba ya faro tai ani season 1 ni journey no ang sana thangkai belaino ani bagi ketal mane experience tomani karon ang to ati Tripura Idol season 1 start jogo Tripura wo ang tibu tong ya ba Delhi tong ba nge Delhi ni phai nei si chini Tripura hostel phai audition de phai ani engkai tai first engkai folk song rogo ba asuk agi recap jagya engkai abo ungma pore sang Tripura Idol ni awai ungma pore sang chini folk song rong no kisa henere nei jago engkai apura saimang ka chini folk song rok chini agi ni kok recap mung rok usuk khana to khri nei engkai abo recap doi audition na thangka thangi nai chini bonang bonang sarthang tongmani aforo bonang chajagi ana select khaika khaima yagolo odong sa sakaunu ani journey start mani abubai khe chengte ang bahai winner ni thangka saisi manliya belai khano aforo khatung kha jangjak tongmani engke tai sana thangkang ke o Tripura Idol angma yagolo ang winner ang thangma pore onek kaham opportunities mangkha like chini honorable governor chini honorable chini CM sani buskango borong buskango buchawi nai kaisa stage dong sa share thaine recap nani share mangkha abang te belai khano ang hambai mai phare chini TDRC government no tai Tripura Idol songsanai chini okra rok no belai khano hambai mai pharo tai sana ke Tripura Idol pamaya golo ani ro call chopai kha sarigama pani bagi nai ke Rupesh Devarma chung sarigama pani team ni call khayo ke nung to Tripura Idol season 1 ni winner ke tamo nung chini show nung participate khaimanai da ini call chopai ke ang to khajang ang tai Delhi wa from ke Delhi ni gana simi tang ba audition ke thangi audition dikha ke audition de maya galo first round select kha second round kha third round kha ke fourth round TV round for afro ke ani no kuno chaya khana afro ke ang TV round ke select bi man liya haipon ang khabai liya ang abon te gisa phani ni ang na kha je ani no mistake tongna ang te bo kaham ke khaiman nai hini nai engka ang te uchai tong nai chini Tripura sani bukum dong te kuchu khaina bagi nai o Tripura Idol ang phaine sini jagere te sini jak tong hini ang te uchai tong nai thangani nai te bu national platform rogo abu chai tong nai yang engkai tabuk je chini season 2 start ngi tongo engkai abon bagai ang chini je phaine contestant dong no ang all the best tai ani hamjang bari ho karon norong kaham ke practice thainai kaham ke risabi phaikang ke norong ke narbi mangla norong risabi tong di asung nervous tang di hisam to nervous ngai no haipono norong kaham ke richamna chaitok di tai chini Tripura sane bu mong norong tebo kuchu kari di hini yang abno khakai hambai